worst. Wahala dey everywhere. Nowhere is safe. I say make I give una update. Hey, my people, I think Yul Edochie should just come out and tell the whole world what he did o. Now wey Judy Austin don dey talk say she wan come expose Yul Edochie for public. Say if Yul Edochie try to drive her from that house, say she go come out on social media to tell the whole world wetin she and Yul Edochie don do together. I think it's high time for Yul Edochie to just come out, you know, on his own, just come out and say, see wetin me and Judy Austin do, or see wetin I do, you know, for secret wey anybody no know. All right, because as it is right now, Judy Austin dey try to blackmail Yul Edochie because say dem don find out say no be Yul Edochie get Judy Austin pikin. And now Yul Edochie don tell Judy Austin say, Judy Austin, you need to pack your bag and baggages, make una dey go, since no be me get pikin again. But Judy Austin now dey say she no dey go anywhere, that if Yul Edochie push her more than this, say she go come out, she go narrate everything to the general public, make everybody know the type of person wey Yul Edochie be. Hey, hey. Judy Austin, you don do more than all this now wey you dey talk. Wetin you wan talk again wey we never hear for this life? I no know why Yul Edochie dey fear. Okay, we no know why Yul Edochie dey fear. Yul Edochie, just come out, just confess. Confess. After all, everybody don dey forgive you small small now, because people don dey, you know, people don dey get that pity mind for Yul Edochie, because this guy has gone through a lot. This guy has gone through a lot, to the extent Yul Edochie come lost his first son put for inside this matter. Okay, so nothing Judy Austin wan come talk again for this world wey be say we never hear or we never see before. I no know that thing wey Yul Edochie do in the secret wey be say him come stoop so low, come dey beg Judy Austin, make Judy Austin quietly pack and go, say he no need stress. But now Judy Austin don dey say if he push am more than this, he go come out on social media, come disgrace Yul Edochie. Haba. Na wa o. Some people get mind o, some people really dey heartless. Make una take note say this Judy Austin, she really prepare come Yul Edochie house, make she come destroy Yul Edochie. Okay? Because na person wey really prepare come your house say, if I enter this house, I must destroy something for this house. Na that kind person na Judy Austin be. Alright? Now carry your load, make you dey go. E no let Judy Austin comot. Judy Austin say she no dey go anywhere. Now Mr. Obasi no be him get Star Dike. Yul Edochie no be him get Star Dike. So who get Star Dike now? Nobody know. Now Judy Austin no get anywhere where she dey go, because nobody go gree accept Judy Austin again with two children wey no get papa. Even the last one now, they say Yul Edochie don also demand for the DNA of that last child, because woman wey first carry first pregnancy come, wey you know fully well say no be Yul Edochie get that pregnancy, you force that baby to, you know, to that man, say make that man accept am, say na the man get the pikin. But now DNA test now come prove am say no be the man get am. The second belle, e fit still be say no be that man still get am. Now Yul Edochie don also demand for the DNA of that little girl wey they just recently born as well. Hey, hey, my people, no be small thing o. In fact, Yul Edochie don go through a lot. Yul Edochie just dey suffer. Only this Yul Edochie, only him hospitalized because of this same matter of DNA. Because according to rumor and speculation, say immediately they tell Yul Edochie say, you no even relate to Star Dike, talk less of say na you wan be the father. Nothing even connect two of una together. Meaning Yul Edochie is very, very far from Star Dike. They say na so Yul Edochie take fall faint. E reach to faint now. Wetin make Yul Edochie faint be say, anwola mo, upon everything wey don conspire between me and this woman, because of this pikin and this woman, na im Yul Edochie 16 years old marriage just dey scatter. Then at the end, you come still hear say no be you even get the pikin. Wey e be say this same pikin matter and the mama na im destroy your marriage. Una no see am say the man is going through a lot. As if that was not enough, Yul Edochie right hand come still kpai on top of this matter. Okay? Because according to rumor say Judy Austin former husband wey be Mr. Obasi, you know, na im lay curse on Yul Edochie. Say as far say Yul Edochie, you know, carry trailer come his house, come carry his wife, pack his wife property, everything comot. Two of them come go dey live together. When Yul Edochie know say Judy Austin is legally married with Mr. Obasi. You understand? So the man come lay curse on Yul Edochie. Say na that same curse and that deity na kpai Yul Edochie pikin. Una dey see am? So na all this stress now Yul Edochie just dey go through, wey be say e no come fit comot inside now. Now Judy Austin now don dey threaten, dey blackmail. Judy Austin say she must marry Yul Edochie till death do them apart. Una don see marriage wey dem dey force person body put? Marriage wey person dey say, "I no want you," you dey force yourself. Just like the new president now wey dey say he wan force himself rule Nigeria. Nigeria people say dem no need you make you come rule us, but the man say, "I must rule you." Na be this Judy Austin matter so. Pack make you dey go. Go meet the father of your son, Star Dike. Judy Austin say she no dey go anywhere, say this their marriage, say na till death do them apart. Okay, say she no dey go anywhere. Even her Olosho best friend wey dem dey call Sarah Martins, hey, my people, Sarah Martins still stand gidigba for Judy Austin back o. Even if Judy Austin even dey try to pack load small, Sarah Martins dey pack the load put back. Say, "My dear, go back to that house, you are going nowhere." She don go her Instagram handle now, don go dey hail Judy Austin. "Odogwu wife, Ijele Nwanyi, you must remain there. You no dey go anywhere." Ha, my people. As in, some people no just get shame at all. Some people no just dey fear God at all. For everything wey Judy Austin don do to this Yul Edochie family, she and her Olosho girlfriend wey dem dey call Sarah Martins still dey force theirself, dey make sure say dem still remain for Yul Edochie life, say dem no dey go anywhere. Hey, my people, no be small matter o. Now, Yul Edochie don come out now, come dey let us know say everywhere don scatter. Everywhere don berekete because Judy Austin has refused to go. Judy Austin has refused to go, my people. Hey, hey. Na this one dem dey call by force marriage. You must marry me by force. Na im be this Judy Austin matter o. Hey, my people. Guys, make una drop una comment down in the comment section, because as it is right now, Yul Edochie is no longer in his right senses. Yul Edochie is losing it gradually. Make Yul Edochie no go wake up one day go kpai this Judy Austin, because e don dey tell Judy Austin and make Judy Austin comot. Judy Austin has refused to leave that house. She say she go kpai there. Hey, my people, make Yul Edochie no go kpai her. In all, na Queen May still dey suffer all these gbas for social media, because everything is still going back to that woman. The woman dey mourn her child, but the stress wey she dey go through even pass the mourning. Just imagine now say dem tell Queen May say make Queen May, you know, forgive her husband, you know, before dem go fit bury Kambilichukwu. Say if Queen May no forgive her husband, say dem no go fit bury that pikin. Me, I no know how Queen May wan take start the forgiveness, where she wan start the forgiveness from. Whether she wan start the forgiveness from when Yul Edochie take start to dey cheat on her o, or when Yul Edochie and Judy Austin take kpai her pikin o, or when Yul Edochie take humiliate her on social media o, my people, na that one we no come know. Anyway, may God have mercy on Yul Edochie, because the way people dey pray for am, na so some people still dey curse am. I just pray make the prayer wey people dey pray for Yul Edochie, make e supersede the curse wey dem dey curse am, because the thing is getting out of hand. Na wow, wonder they say shall never end. Thank you so much, guys, for watching. If you watched to this moment, I do really appreciate. And if you are coming across our page for the very first time, you are highly welcome. Please do well to hit on the follow button to follow this page, and also put on post notification bell to get notified whenever we drop any latest update. You'll be notified and watch the video. And as for my amazing returnees and followers, may God richly bless you all for always coming back to watch my new upload. I do really appreciate. Guys, the least you can always do to support this page is to help me share my video, let it go wide. As you do so, God bless you. I'll see you on my next one. Bye, guys.